Mosã hadis nan b meng n be be yel-kãngã zugu nabiyaamã sẽn gom sallallahu alayhi wa sallam n wilgdẽ tɩ sãra wala fo na n maan sãra n kõ neba sãra sẽn tar yel-sõmd n yɩɩda yaa fo sẽn na n sõng-b ne koom yaa fo sẽn na n sõng-ba ne koom wãn kɩt sahaabga yembre a maan maan kaalem sahaabga n maan kaalem t'a wa sok Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam tɩ rat n tʋma tʋʋmdɛ sẽn na yɩ sãra a ma yĩnga la yẽ pa mi yẽ sẽn na n tʋm tʋʋm ninga tɩ yɩ sãra a ma yĩng ye tɩ nabiyaam tɩ wãna sak yol maa yaa fo sẽn na n yũg nebã koom t'a maana mosã fo sẽn na n tuk wa bulga nebã paamd koom yãkd n yũuda la b tʋmd b dũni tʋʋma la b tũud b Wẽnnaam fo sã n tʋm yã wã n tuk bulga fo ma wã yĩnga Wẽnd sakd poore yel-sõmda yɩta bedre a tɩ sahaabga sɩd na n tʋg n bao bulga n kõ neba tɩ paam koom n yũuda la b tʋmd b dũni tʋʋma la b tũud b Wẽnnaam rɩla yã wilda mosã tɩ tak koom n kõ neba yaa robinet tɩ f na n tak n kõba yaa bulga sẽn na n tuki yaa wa forage nam sẽn na n maane yã wã tara yel-sõm bedre a tara yel-sõm bedre Wẽnnaam nengẽ tɩ tõoga rẽmba sã n modg n maandɛ fo tõe n maan n kõ wa fo baaba maan kaalem fo maam maan kaalem fo pag n maan kaalem maa yaa pagã sẽn tar tõog t'a sɩd maan kaalem yaa fo biig n maan kaalem wa sãra ning sẽn maandba yaa sẽn yaa wa sãra bãmba taaba yaa dĩinã sẽn data yaa woto dĩinã sẽn sagl sãra ninsã kũumã sãra wa wɛ yã wala dĩinã sẽn sagla kɔa pa b maan walim nam n boond neb n tigim n dɩlgdb n tɩ lebg wa yaa walim lebga wa yaa sũ-noog yelle wala fo saamã sẽn na n ka yaa fo yik n moon n bool zãma yãk daar n bool neb tɩ b wari tɩ fo saam n kae yaa wa fo paama sũ-noog kɔ yã pa dĩinã sagl la yã wã wɛ la ãmba sɛ sadakatul jariya wã fo tʋg n maan sãra sẽn yaa sãra sẽn duumdi fo baaba yĩnga fo ma yĩnga dĩinã sẽn wilga yaa woto sãra bãmba taaba la lislaambã sõmbɛ n tʋm b rogdb yĩnga maa b mabiis yĩnga pa ne b kaom yĩnga b pagb yĩnga sã n yaa rɩ wa nafdame kɔa bũmba fãa gilli tara a neng sẽn maande tɩ yel-sõmd zĩnda a pʋgẽ y sã n tʋg maan sẽn pa sagla mosã yãmb n pɛt zaalem yãka ligd namba neb yẽ na rɩ n tɩgɛ la kũmã pa na n paam baa fa ya pʋgẽ wã bad pa daoog sẽn zems la yãmb n boond tɩ daooga pa daoog wɛ bad Wẽnnaam dĩnã sã n pa sagl tɩ y maandẽ yaa yẽ pa daoog Wẽnnaam nengẽ wɛ yãmb n boond tɩ daooga la ka Wẽnnaam nengẽ pa daoa ye daoog yaa sẽn tʋm tɩ zemse fo sẽn na n maan tɩ zems ne Wẽnnaam dĩinã dĩinã sẽn saglã sã n zems ne rɩ yẽ la daoog sẽn nafdɛ yẽ la daoog sẽn tar yel-sõmdɛ rɩla Wẽnna kãndgd fãa gilli ka wa mosã yaa sẽn wilg mosã tɩ bugum kõmba b na n paa bugmã pʋgẽ n bool arzẽn kõmba tɩ wãna an afidu alayna min alma a maana mosã afidu maana yaa bõe wala fo sẽn na n bas tɩ sigi n bas tɩ rʋʋgɛ wala tɩ be tɩ n wɩɩd n wõ n wɩɩdme idan an afidu tɩ y wɩdme alayna tõnd zugu min alma sẽn yɩ kooma kobgo arzẽna koom wɛ yãmb sẽn tar koom ning arzẽnẽ wã yũudã bas y bilf tɩ wa tõnd nengẽ tɩ tõnd me paam n yũ pa na mosã bɩ a wa mosã yaa maa mimma sẽn yɩ bũmb ninga razakakumullah Wẽnnaam sẽn dɩlg yãmba y sã n pa na n kõd koomã me bɩ kõ tõndo sẽn yɩ rɩɩb ning Wẽnnaam sẽn kõ yãmba yãmb sẽn tar rɩɩb ninga n dɩt arzẽnã pʋgẽ wã bɩ yãk bilf me tɩ kõ tõnd me tɩ tõnd bee bugmẽ wã tõnd pa tar koom tõnd pa tar rɩɩbɔ pa get mosã bɩ bad sẽn be arzẽnã sẽn be bugmẽ wã fãa yaa bugum wɛ sẽn be bugmẽ wã fãa yaa bugum bãmb me sẽn be be wã b tara koom la yaa bugum koom wɛ alhamim wa suqu ma'an hamima faqatta'a am'aahum bãmb koomã yaa koom sẽn yaa bugum pa ne koom sẽn yaa bugum t'a sã n yũ koomã paasda n yãada a pʋgẽ wã Wẽnnaam maan d gũudu rɩkɩta mosã yẽ pa koom sẽn nafd wɛ yẽ yaa koom sẽn yaa sebgrɛ bãmba sẽn baooda mosã yaa arzẽna koom la bãmba sẽn data arzẽna koom sẽn yaa laafɩ wã laafɩ koomã koom ning sẽn yaa neemã wã la bãmba sẽn data la b leb n dat arzẽna rɩɩbɔ tɩ b na n lɛk b mosã arzẽn kõm yetɩ wãna qaalu woto mo yaa arzẽna kõmba sẽn be b arzẽna pʋgẽ wã tɩ bãmb yeel yaa inna allaha ad Wẽnde harramahuma Wẽnnaam gɩdga a yiibã Wẽnnaam harma a yiibã bʋgɔ ne bʋgɔ koomã ne rɩɩbã wɛ arzẽna koom ne arzẽna rɩɩbɔ Wẽnnaam harma a yiibã yaa alal kafirin ne kɩf n namba yella pa tẽebã wãagame wɛ pa ne mosã bɩ zĩ-kãngã mosã. Wilgame tɩ koɛɛg n wa ka sẽn wilgdi tɩ gom-kãngã ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء. Tɩ gom-kãngã yaa neb n na n zĩnd bugmẽ wã n yaa kɩf n namba n yaa lagm n taar dẽmba tɩ Wẽnnaam kẽes bugmã alkiyom daare tɩ b na n yã b rog pẽtba, b na n yã b rog pẽtba arzẽnã pʋga wa bilgri wa ned ne biiga pag ne sɩda ned ne kẽema yaa woto taab kɔa pa ne mosã bɩ kɩta mosã nina tõe n bee bugmẽ wã tɩ yẽ la ba n nee biiga arzẽnẽ wã bala ba wa yɩɩ kɩfr wɛ tɩ biiga yɩ lislaam wɛ tɩ biiga tɩ kẽ arzẽna tɩ ba wa tɩ kẽ bugmẽ maa contraire maa nina bee bugmẽ wã n yaa biiga n pa yɩ lislaam ye wa tʋg n nee ba arzẽnã pʋga pa ne wãnda fãa yaa sẽn yɩt wɛ tɩ yaa rog pẽtbã mosã sẽn be bugmã pʋgẽ yaa rog pẽtbã bãmb n na n bol bãmb me sẽn mib rẽmba yaa bãmb rog pẽtbã sẽn be arzẽna b yãmb la mi tɩ rog mosã yaa nin-bãaneg n be be wɛ wa biig sẽn na n kõta baaba koom maa baaba sẽn na n kõta biig koom mi tɩ yaa nin-bãanega yãmb pa ne mosã bɩ tɩ yaa bãmba rẽmb koa yaa rog pẽtbã na n pa bugmẽ wã n bool b rogdba sẽn be arzẽnẽ wã tɩ y pa na n kõd koom, y pa na n kõd koom, y pa na n kõd rɩɩbɔ mi tɩ yaa nin-bãanega la pa tõe wɛ bade be wa yaa nin-bãaneg ka a laasre ne kɩfr bɩ la saam a sẽn yaa kɩfr n sa wã n tɩ kẽ bugmẽ wã nin-bãan zoɛɛ ka be yaa ye bade laasr sã n tog t'a yaa rogmã wãagdame wa rogem yaa dũnika dũnika la rogem la ãmba sã n tog n ta laasra rogem pa le be be yaa ye ned fãa meng ned fãa ne a meng yell mosã yãmb pa get yella mosã bɩ yaa rẽ n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam yeele tɩ arzẽn kõm na n yeela bugum kõmba inna Allaha ad Wẽnde harramahuma Wẽnnaam harma b yiiba a maana koomã ne rɩɩbã arzẽna koom ne arzẽna rɩɩbɔ Wẽnnaam harma b yiibã alal kafirin nin-kɩf n namba tɩ b pa na n paam arzẽn koom b pa na n paam bugum arzẽna rɩɩbɔ wã kɩ tɩ an Sa'id ibn Jubair n yaa bãngda yembre n yaa tafsɩɩra bãngda في هذه الآية قال ينادي الرجل أباه أو أخاه فيقول قد اقترحت أفضي علي من الماء فيقال لهم أجيبوهم فيقولون إن الله حرمهما على الكافرين. Tɩ f na yãam tɩ wãnkat ninga nina na n baoola a ba maa t'a baoola a mabiiga t'a sõnga ne koomã maa t'a sõnga ne rɩɩbɔ tɩ b yɛɛlb yaa lɛk b n yel yaa ad yaa haram la arzẽn rɩɩbɔ yaa haram ne bugum biiga arzẽn koom yaa haram ne bugum biiga yaa woto la Wẽnnaam sẽn kõ vẽenem aya ra pʋgẽ wã tɩ d kot Wẽnde tɩ Wẽnna zãag ne bugmã la Wẽnna kẽesd arzẽna ila Wẽnnaam yeelame tɩ wãna inna Allaha ad Wẽnde harramahuma Wẽnnaam gɩdga a yiibã Wẽnnaam harma a yiibã alal kafirin nin kɩf n namba tɩ Wẽnnaam na n wilg mosã kɩf n namba sɩf yaa wãn to-to kɩf n nambã arzẽna koom sẽn yaa haram ne b rẽmba tɩ arzẽna rɩɩb yaa haram ne b rẽmba bãmba sɩf yaa wãn to-to Wẽnnaam yeelame yaa alladin bãmba la neb ninsi ittakhadhu b rɩkame diinahum b diinã lahwan n maan tɩ yaa yam yuus yuusi wa la'iban la reem deeengo wilgame tɩ yaa dũnika kɩf n nambã dũnika bãmb dɩka b diinã n maan t'a yaa yam yuus yuusi la reem deeengo bõ aya kãngã mosã bãngdbã wilgame a maana wã yaa a yiibu maa a pipi maana wã yaa b rɩka Wẽnnaam diinã bala diinã sẽn wa wa yaa ya nebã fãa yĩng la diinã wa ye wa nebã fãa yĩnga la diinã wa ya sã n pa ned ning sẽn wa n tõdga mosã la ka Wẽnnaam waa ne diinã nebã fãa yĩnga ned ning sẽn saka mosã yaa yẽ nanga diinã ne sɩd wa sẽn tõdga mosã yẽ me Wẽnnaam n na n tʋg n yaa wa soaba la dũnika kɩf namba alhaal yaa wãna bãmba rɩkda diinã lahwan wa la'iban maan t'a yaa wa bõe bũmb sẽn yaa wa rɩɩm koa bũmb me sẽn yaa wa rɩɩm yaa fo pa na n ninga valɛɛr wa fo pa na n nana koa bãmba rɩka diinã tɩ yaa wa rɩɩm deeengo yaa wa yɛls bala sẽn yuusd neb bal kae pa sɩd n bɩ a pʋgẽ ye a maana yɛnga la woto tɩ dũnika. Kɩf namba b rɩka dĩinã n maan tɩ yaa lahu wa laib. Lahu wa laib mosã yaa wa yelle sẽn pa sɩd yelle, yell sẽn pa sɩd yelle. Rɩkɩta mosã tɩ bãmb pa kẽes b toog ne dĩinã ye, bãmb pa kẽes b toogo ne dĩinã ye. A bilgr mosã yaa f sã n yaa bi-kãsenga n kẽnd n loog tɩ kõm reemd b reengo paka foo la fo kẽnda f kẽnd wa bat sẽn pak fo wa yɩɩda bãmb wɛ, sẽn pak fo wa yɩɩda kõmba sẽn deemdã bat kõmba yaa yɩɩr ka ne bãmb wɛ tɩ bãmba reemd b reengo tɩ b dũni noomba la fo kẽnda ne yɛl wɛ fo tõe n yaa sẽn get kõm sẽn deemde. Kɩf nambã me yaa woto, bãmb me rɩkame tɩ nebã sẽn tũud wẽndã yaa wa neb sẽn pa mi b mens võor kɔa tɩ bãmba get n mosã tɩ bãmba yella paka bãmba yɩɩd tũudmã bãmba dũni wã n pak bãmba bãmba fo sẽn tũud wẽnda menga yaa fo tara sẽkd fo sẽn tũud wẽnda. Bãmba sẽn get fo wa mosã fo yella menga yel yaalga, fo yaa yel yaalga bãmb fo sẽn yaa sẽn maandẽ wã n yaa sẽn pʋʋsdẽ tɩ fo lota noor la tɩ fo karemda bãngr la tɩ fo kẽngda mak la fo maanda fa bãmb ning yaa wa yel yaals kɔa pa ne mosã bɩ bad yẽ getame tɩ dũni wã yell n pak n yɩɩda tɩ Wẽnnaam tɩ wa garrathum lhayatu dunia bad dũni wã vɩɩmã belga bãmba, dũni wã vɩɩmã belga bãmba tɩ bãmb tʋg n dɩk dĩinã n bas poorẽ n pa get dĩinã tɩ dĩinã meng tara valɛɛre. Yãmb pa ne mosã bɩ yel-kãngã yaa hakɩɩk n be be wa, yel-kãngã yaa hakɩɩk n be be neb bal n be dũni ka t'a sã n yẽ fo sẽn tũud wẽnde yaa fo menga yamã pa pid kɔa yẽ sẽn get fo wã fo menga yamã pa pid ye la fo sẽn yaa sẽn tũud wẽnda kɔa. Yãmb pa ne mosã bɩ tɩ yẽ nee n tɩ yẽ menga yẽ yamã n yɩɩd fo ne yẽ sẽn pa tũud wẽnda kɔa la fo sẽn tũud wẽnda yaa fo yamã meng n pa ta. Yãmb pa gete bãmb la Wẽnnaam sɩd kõna ittakhadhu b rãmba rɩkame diinahum b dĩinã lahwan wa la'iba b rɩka dĩinã n maan tɩ yaa wa reem deego la bõe kɩ tɩ b rɩk dĩinã maan tɩ yaa wa reem wa garrathum lhayatu dunya bade dũni vɩɩmã n belgba, dũni vɩɩmã n belgba tɩ b rɩk dĩinã n lob poorẽ la b rɩk dĩinã n bas n dɩk dũni wã mosã n ning taoore wãnda ya zu-beed tʋʋm wɛ ya zu-beed tʋʋm la woto aywa kɩf nam me tʋʋm la woto maana yembra la woto maana yiib soaba yeelame alladhina kɩf nam la neb ninsi ittakhadhu bãmba rãmba rɩkame diinahum b dĩinã wilgame tɩ yaa neb sẽn tar dĩinã kɩf nam me n be b n tar dĩin wɛ kɩf namb n be be n tar dĩinã la bãmb dĩinã yaa bõe lahwan wa la'iba bãmb dĩinã lebga wa reem wala dĩinã menga mi tɩ b sɛ tɩ Wẽnnaam tũudum yaa, Wẽnnaam tũudum yaa seerie yell wɛ yaa yell sẽn yaa seerie yelle yaa yell sẽn sɩd yaa wãna gãneg n meng yelle sik n meng yelle aywa sɩd sɩd yelle la neb n be be bãmba dĩinã wa n tʋg yaa reem deego wa neb soaba pãbd gãngãad yaa n saoode yã leb yaa Wẽnnaam tũudum sɩda est ce que tũudum tõe n na n ne saooga la yɩɩla yɩɩl tõe n wa lebg dĩin sẽn tũud Wẽnnaam n yɩɩnd n saoodẽ maa tɩ rap ne pagba wa tʋg n gẽdg taaba n keg taab n yasẽ rao ne pag sẽn na n keg taab tɩ b tũuda Wẽnde sẽn pagã meng pʋs n luda a meng são pag sẽn yaa beel ning wa mini zip n tʋg n be wala tũudum zĩige t'a ne rao keg taab yã pa sɩd me koe ã bɩ wa sega taaba tũudmã zĩige pa mi taab sẽn yitẽ ye n tʋg n naag taaba n tũud Wẽnnaam la b yasa ne taaba aywa n saoodẽ la b yɩɩnde bon yã wãnda yẽ Wẽnnaam tũudum yã pa tõe n yẽ Wẽnnaam tũudum baa yam tagsg pʋgẽ meng fo yẽ na n tags ne fo yamã meng yaa yã pa tũudum wɛ yãmb pa ne mosã bɩ Wẽnnaam yel ka mosã alladhina bãmb la neb ninsi ittakhadhu b rɩkame diinahum b rɩka b dĩinã lahwan maan tɩ yaa yuus yuusi wa la'iban la reem deego bad pa bũmb sẽn nafde pa bũmb sẽn nafde bad ãdem-biig menga yaa dũni ka ãdem-biig menga rata reem wɛ sã n pa fo menga n na n wɩk fo meng yaa moog f nif yaa fo wat n baa sãn bal n reemdẽ wɛ bala reemã noomã yõor wɛ reemã noomã yõore bad paa pãe pa bũmb sẽn tõe n maneg yell wɛ yubsda nenga yubsda yam la a poorẽ yaa bõe poorẽ yaa nims bala wɛ bad ned pa tõe n yɩɩl la a sao n dɩ la a pa tõe n yɩɩl la a sao t'a yel maneg la yãmb pa ne mosã bɩ illa fo yɩɩl la f sao wa baood yɩb mosã n na n dɩ yãmb pa get mosã bɩ la yaa wɩk n meng n tʋm n wat ne rɩɩbɔ wɩk n meng n tʋm n wat ne neemã rɩkɩta mosã yãmb me sã n dɩk y dĩinã n maan tɩ yaa wa reem deego wẽnda pa sɩd n be yellã pʋgẽ ye pa sɩda n be yellã pʋgẽ ye bad sɩd sãn da bɩ a pʋgẽ fãa a pa yɩ tɩ reem ye sɩd pa reem yell wɛ yãmb pa get yellã mosã bɩ yaa woto n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam zãngẽ mak rẽmba lislaang sẽn da pa wa. Mak rãmb sẽn da yaa kɩf n dãmba yaa da tẽn-kugã rẽmba b yẽnda gilgd Wẽnnaam doogã yaa bãmb pʋʋsgã yaa wãn to-to. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. Wẽnnaam yeela woto wa tɩ b sẽn da pʋʋsd Wẽnnaam mak roogẽ wã muka ya vɩɩlgo وتصدية la nug pʋgse bãmb gilgda Wẽnnaam doogã la b vɩɩndẽ souffle wã wɛ wala n vɩɩndẽ bɩ moora yetɩ tɩ wãna vɩɩlgo la bõe la nug pʋgse la bãmba maand n gilgd Wẽnnaam doogã tɩ yã wã na yɩ dĩinã tɩ Wẽnnaam zãngdba rɩkɩta mosã yɩl bãmba fãa pa na n lislaangã pʋgẽ yaa yẽ kɩt mosã yãmb sã n ges lislaangã dĩinã a tũud n baa yen pa na ne bõe pa na ne nu-pʋgs wẽebo pa na ne yɩɩlgo dĩinã pʋgã yɩɩl sẽn be zĩ yaa ye yãmb yaa zĩiga tõnd dĩinã pʋgẽ yaa yɩɩl zĩig ka be wa tõnd dĩinã pʋgẽ me yaa bõe nu-pʋgs zĩig me ka be lislaam sẽn wat n wẽnd nu-pʋgs woto ay sã n pa neb sẽn bas lislaam sorẽ ba lislaam me soab maand yã wã yaa bɩd-a rẽmba ya neb sẽn tʋg n dɩk yɛl sẽn pa dĩin n kẽes dĩinã pʋga la ka lislaam kõbg n be be n sɩd wẽnd nu-pʋgse la pa lislaag tʋm la b sẽn tʋmda wa yaa bɩd-a nambã sẽn wa n kẽ dĩinã pʋgẽ wa sãnda meng sẽn yɩɩnd n saoodẽ lislaam koe n yɩɩnd n maan zikr wɛ zikra wa lebga yɩɩla hal tɩ b saood n yɩgda yã pa na mosa bɩ Wẽnnaam sagla yã tɩ b maan la yã pa Wẽnd sẽn sagl wɛ kɩta mos tɩ yã wã fãa gilli a pa dĩinã ye bad Wẽnnaam dĩinã pʋga yɩɩl yel ka a pʋgẽ aywa bõe nug pʋgs yel ka a pʋgẽ tɩ wãnda fãa yaa sẽn wilgdi tɩ bad yaa sɩd yelle Wẽnnaam dĩinã yaa sɩd yelle dɩkɩta mosã baa lislaangã pʋgẽ yaa mit wala fɛt namba bɩ tɩ pagba tõeme n yɩɩnde pa na mosa bɩ bad fɛt daare yaa wala sũ-noog daare tɩ bãmb me tõeme n yɩɩndẽ n yʋbsd b nenga la b wat n yɩɩnd wa yaa dĩin la pa dĩin wa yaa dũni yelle la dĩinã bal tɩ pa haram kɔa pa gɩdg ne lislaam pʋgse maa wa kom-pugli wa fɛta daare tɩ bãmb me tõe n maan wa yɩɩlgo tɩ pa tũ ne wẽn-kɩɩsge n yʋbsd b nenga tɩ yaa fɛtɛ dĩinã yaa kõo sor ne yella la dẽ pa naag dĩinẽ wã wɛ pa tɩ b sã n wa yɩɩnd yaa tũudum la b tũud Wẽnnaam wa yaa dũni yelle comme sẽn yaa fɛtã yĩnga tɩ b gɩdgd ka be wa fu yaa sẽn min lot wã yaa pagba maanda wa reem wɛ dĩinã pa gɩdg yeem kãng wɛ la yaa dĩin la pa dĩin wɛ yaa dũni yelle tɩ comme sẽn yaa sũ-noogã yĩnga dĩinã pa gɩdgɛ tɩ pagba maan wa reem kom-pugl wa maan wa reem wa ful wãnkat ye tɩ b me dɩk wa bõe bem-bengã a dof n wẽedẽ la b yɩɩnde tɩ yaa b sũ-noogo wa yɩɩl bãmba taaba yaa yẽ pa na n tũud mu wã ye yẽ yaa wala sũ-noog yelle tɩ be tɩ gɩdgr ka bɛ tɩ b maan wa yɩɩlg n yɩɩndẽ tɩ pa na ne wẽn-kɩɩsg yelle la ãmba tʋg n dɩk tɩ tũudum wa zikr wɛ mi tɩ zikr yaa tũudum wɛ yãmb ne tɩ yãmb maanda zikr wa tʋg n baas tɩ yaa yɩɩlgo pa ne mosa bɩ naaga taab zikr koeesã n yɩɩnde la b wẽed nug pʋgse la b saoodẽ yetɩ bãmb tũuda Wẽnnaam yã wala Wẽnnaam sẽn pa rata kɔa bad Wẽnnaam dĩinã pa reem deenge n kɩ tɩ Wẽnnaam yelka tɩ kɩf n namba b sẽn da be dũniyã b rɩka b dĩinã lahwan sẽn tɩ lahwu mosã bũmb sẽn yuusd yam a yuusda fo yama fo pa na n tol n yã sɩd wɛ bad yama sẽn yuusda yaa a pa yãd sɩd kɔa wa la'iban la reem deeng wãnda fãa yaa bũmb ning Wẽnnaam sẽn zãnge tɩ yaa kɩf n namb tʋʋm la woto wa garrathum lhayatu dunya kɩf n namba yaasa dũni vɩɩmã belgba dũni vɩɩmã belga kɩf n namba bala b rɩka dũni wã n ning taoorɛ b rɩka dũni wã n ning taoorɛ wã n kɩt noor wʋsg menga fo sa wa tʋg yã neb ninsi sẽn dɩk b dĩinã n maan tɩ lebg reem deenga wa n tʋg mikame tɩ rɩɩb yell n bɩ a pʋgẽ yaa dũni yell n bɩ a pʋgẽ pa ne mos bɩ pa Wẽnnaam yĩng yelde bũmb pa lebsa t'a lebg yɩɩla yella yaa dũni raab yĩnga yaa dũni raab yĩnga la a sẽn wa n lebg woto wã bade yɩɩlga ne bõnda yaa neb kõbg n be be tɩ noom bãmb wa dɩkɩ tɩ mosã baa yãmb sã n yẽ neb nins sẽn dɩk b yɩɩla naag b dĩinã pʋgẽ wã yãmb sã n tʋg n ges b zãma wã ãnna n waoog n yɩɩda yaa pagba pa ne pagb n waoog n yɩɩda pa ne mosã bɩ yaa wala Côte d'Ivoire mora yembr sẽn yeel tõndo Bouaké yẽ maanda waazu kɔa pa ne mosã bɩ yẽ sẽn maan waazu wa woto wã nebã pa yit ye sẽn tʋg yɩlla pagba pa yit waazu wa ye pa ne mosã bɩ la b wa n yeel yẽ yaa fo yẽn dat tɩ pagba wa bao ned sẽn mi wa tõnd sẽn boond tɩ a naasɩɩda wa wala a yɩɩla wa wala lislaangã me tara wa yɩɩl sãnda tɩ karen-biisã me n yɩɩndẽ wɛ tɩ boond tɩ anasɩɩd pa ne mosã bɩ bao ned sẽn mi anasɩɩdã tɩ fo tao tɩ fo pa sɩng waazu wã tɩ yẽ soaba maan yɩɩlga pagba na n waa. Tɩ yẽ sẽn sɩd maan woto wa pagba sɩd wa yem pa na mosa bɩ wala طلع البدر علينا bõe bõe na woto wã tɩ b yɩɩnde n ba wala sã n boot sẽn mi koees sẽn noom tɩ waaz wa ne na n sɩngẽ tɩ b yɩɩnde pagba togsda taaba tɩ mora waaz wa ya sõma dɛ pa ne mosa bɩ wala pagba pida zĩiga woto tɩ waaso daar fãa pagba pita zĩiga woto yaa bõe n wã neba yɩɩda la sẽn wã neba wa yãmb pa get mosa bɩ ila neb koabg me ba tɩ yãmb sã n dɩk yɩɩl n naag y tʋʋmdã pʋgẽ bala y na paam zãma dɛ bad bãmba yãmbã yɩɩla noomã bãmba la wã yaa sɩd yel sɩda neb soab tʋg n wat n tɩ yɩɩl yĩng yaa yĩngã sɩd n be ka wã pa sɩd n be be wa yella yaa woto kɔa wã kɩ tɩ Wẽnnaam yel mosã tɩ kɩf n namba b rɩka b dĩinã n maan tɩ yaa yʋʋs yʋʋsi la reem deego tɩ dũni wa vɩɩmã bɛlgba dũni wa vɩɩmã bɛlgba aywa tɩ b kell n pa yella pʋgẽ mosã bd dũni wa vɩɩmã sã n kẽ yãmba a na n liiba yãmba pa ne mosa bɩ tɩ yãmb kell n pa yẽ sɩda la ye hal n tʋg n yi dũniyã wã kɩ tɩ Wẽnnaam yeele فاليوم ad rũndã daar yẽ mosã la laasrã mosã ad rũndã daarã ننساهم tõnd Wẽnnaam na n basbame yɩla ننساهم wã a maana yaa basga أي نتركهم كما نسوا wa bãmb me sẽn da yĩm لقاء يومهم هذا b rũndã daada segba bade ned sã n tẽ laasr yelle la a tẽr Wẽnnaam geelgã yelle la a tẽr bugmã yelle la a tẽr arzẽna yelle a gũusda menga la a baood vẽenem la liimaangã sã n pa tar pãnga laasrã yella sã n pa tar pãng fo nengẽ fo wa tɩ yĩmame kɔa fo wa tɩ yĩmame mosã fo paam tɩ fo belg menga paam pãnga tɩ kũmã wa ling fo kũmã wat n linga fo wakat kãn tɩ fo yella fãa yaa sẽn sãam tɩ Wẽnnaam yeel mosã فاليوم ad rũndã daara yẽ laasd daara mosã ننساهم tõnd na n basa kɩf n namba d na n basa kɩf n nambã n bas b yɛɛne aywa في النار a na n basba bugmã pʋgẽ wɛ كما نسوا wa bãmb me sẽn da basɛ لقاء يومهم هذا b rũndã daara segba parce kɩf nambã sẽn be dũni ka wã laasd yella pa vẽeneg b nengẽ ye laasd yella baa tɩ b sã n gom ne b noyã a yella pa kõsd ne laasda hakɩɩk wa kɩta mosã tɩ sɩd kũunã sẽn pa waoogã yĩng mosã pa tar pãngã yĩng mosã dũni wa vɩɩmã bɛlgbã tɩ b dɩk b pãngã fãa n kẽes dũni wa tʋʋma n yĩm laasrã tʋʋma wãn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele sã wa tʋg n ta laasd daare tɩ Wẽnnaam na n basbame namsgã pʋgẽ wãn kɩ tɩ Ibn Kasir رحمه الله a kõ vẽenem zĩ-kãngã tɩ Wẽnd sẽn yet tɩ wãna فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا أي نعاملهم معاملة من نسيهم tɩ Wẽnnaam na n tʋma nebã wa yĩma b yelle Wẽnnaam na n tʋma ne kɩf n namba wa yĩma b yelle pa ne mosa bɩ لأنه تعالى لا يشذ عن علمه شيء ولا ينسى bad Wẽnnaam menga pa yĩmd wa Wẽnd pa yĩmd kɔa Wẽnd pa wa ninsaala maa wa bũn-naandg sẽn yĩmde la Wẽnnaam sẽn yeel woto wã mosã yaa sẽn dat tɩ Wẽnnaam a na n tʋma nebã wa fo sẽn na n yĩm neb yelle إذن كما قال تعالى في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى Wẽnnaam yeela سورة نعم سورة طه pʋgẽ tɩ Wẽnnaam pa tudgdi Wẽnnaam pa yĩmdi إذن وإنما قال تعالى هذا من باب المقابلة bãmb yĩma Wẽnnaam yel dũni ka wa tɩ Wẽnnaam me na n tʋg n basba b yĩma Wẽnnaam yel dũni ka tɩ Wẽnnaam na n tʋg n basb laasd daare كما قال تعالى نسوا الله فنسيهم pa ne Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ be yaa bõe نسوا الله فنسيهم tɩ b yĩma Wẽnnaam yelle yẽ suratu Tauba b yĩma Wẽnnaam yelle tɩ Wẽnnaam me na n basba wa yĩma b yelle Wẽnnaam na n basba me wa yĩma b yelle إذن leb n yaa woto yaa Wẽnnaam leb yeela alqur'ana pʋgẽ كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى wãnda fãa Wẽnnaam goama alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam leb yeela qur'ana pʋgẽ yaa وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا wãnda fãa yaa sẽn dat n kõ vẽenem mosã tɩ Wẽnnaam na n dolbame bãmb me sẽn maana buudu b yĩma Wẽnnaam yel wɛ Wẽnnaam me na n tʋg n basbame wa yĩma b yelle Wẽnnaam na n tʋg n basbame wa yĩma b yelle pa yetɩ Wẽnnaam meng n yĩmde Wẽnd pa yĩmd baa fay la ãmba Wẽnnaam na n tʋg n dolbame alkiom daare wa yĩma b yelle. Gomda maana yaa woto wã n kɩt mo tɩ Ibn Abbas radiallahu anhuma, Ibn Abbas yeela aya kãngã zĩigẽ tɩ wãna: nasiyahum llahu min alkhair wa lam yansahum min ashar, tɩ Wẽnnaam basbame n pa kõ b neer baa bilfu la ãmba wẽngã ye Wẽnnaam kõba wẽnga, a basbame n pa kõ b neer ye la a kõba wẽnga. Leb n yaa woto yaa Ibn Abbas leb n yeelame tɩ natrukuhum kama taraku liqaa yaumihim hatha, tɩ Wẽnnaam na n basbame, Wẽnnaam na n basba alkiom daare sɩbgrã pʋgẽ wa bãmb me sẽn zĩnd dũni ka n bas Wẽnnaam dĩinã, Wẽnnaam me na n tɩ basba alkiom daar woto. Leb n yaa woto me yaa a Mujahid yeelame tɩ wãna: natrukuhum fi nnar. Wẽnd sẽn yeele falyauma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hatha, bima'na falyauma natrukuhum fi nnar, Wẽnnaam na n basbame bugmã pʋgẽ wa bãmb me sẽn zĩnd dũni ka n bas Wẽnnaam dĩinã yĩmã yella, Wẽnnaam na n tog n basba bugmã pʋgẽ ne alhaal kãngã. Wãnda fãa yaa koeese aywa sẽn be tafsɩra bãngdb nengẽ. Yaa woto n kɩt mosã tɩ hadis n wa tɩ yaa hadis sẽn manegɛ be Sahih Muslima pʋgẽ tɩ alkiyom daare Wẽnnaam na n yeela kifra ne ning sẽn yɩ kifr dũni kan pa tũ Wẽnda wɛ, Wẽnnaam na n tɩ sʋka kifr fãa alkiyom daare: alam uzawijka, fo sẽn zĩnd dũni wã yaa n pa kõs pag tɩ furi, alam ukrimka, fo sẽn zĩnd dũni wã yaa n pa waoog fo, alam usakhir laka alkhayla walibla, fo sẽn zĩnd dũni ka wã yaa n pa nom aywa wed-moosã n kõ fo la yʋgmã wã n kõ fo, wa azaraka tar'asu wa tarba, mam basa fo dũniyã fo paam zugundu la fo paam neema. Fa yaqulu, kifr na n yeelame yaa bala, ad yaa woto fo Wẽnnaam maana woto. Fa yaqul, tɩ Wẽnnaam yel kifr yaa: azananta annaka mulaqiya, la fo sẽn da be dũniyã fo tagsame tɩ fo na n sɩga maam Wẽnde? Fa yaqulu la, tɩ a sẽn sɩda n pa tagse pa ne. Fa yaqulu llahu taala: falyawma ansaka kama nasitani. Wẽnnaam yeela mosã: fo pa yĩma maam dũni la mam na bas fo laasr ka n pa na n maan wãna, n pa na n yols fo, n pa na n maan f neere bad yaa yẽ me sẽn tʋma buudu la Wẽnnaam na n dolla al wã n kɩt mosã tɩ ãdem-biig fãa sobame n tẽeg Wẽnnaam yelle la a tẽ laasr yelle tɩ ad dũni wã yaa sẽn loogde, dũni wã yaa sẽn satɛ, dũni wã yaa belgr zaka pa yaa ka ne ka bale fo seg Wẽnnaam, yaa ka ne ka tɩ fo seg Wẽnnaam, fo sã n yaool n seg Wẽnnaam me yẽ la yella meng n yɩɩda Wẽnnaam segba la yella meng n yɩɩda. Yãmb pa get mosã bɩ wã n kɩt mos tɩ ãdem-biig zu-noogɔ yaa fo sẽn na n be dũni ka n tẽegd Wẽnnaam yelle la fo be dũni ka n tẽegd laasrã yelle n segl f menga tɩ laasr nan pa ta ye. La neb nins Wẽnnaam sẽn pa kãndgba yaa bãmb yĩmdame wa b yĩmda kũumã yelle la b yĩm laasrã yelle tɩ kũmã wa kũmã soaba lingẽ wa mosã la b na n tẽegɛ la tẽeg kãngã pa nafd wa kãngã yaa pa tẽegd sẽn na n naf ye illa ya sõma ne ãdem-biiga t'a tẽega menga tɩ kũum nan pa wa ye la a tẽega menga tɩ laasd nan pa wa ye. Wẽnna kɩ tɩ d yɩ tẽegdba la Wẽnna zãagd ne yĩmba. Rẽn kɩ tɩ mosã tɩ gom-kãngã poorẽ mosã d soaba Wẽnnaam yeelame naam: falyawma nansahum kama nasu liqaa yawmihim hadha wama kanu biayatina yajhadun. Kɩf n dãmba b ra yɩɩme tɩ b sẽn da be dũniyã b ra kɩɩsda Wẽnnaam aya namba yẽ la yajhadun, bima'na yunkirun wa yukazibun. Wẽnnaam dĩinã yɛla, Wẽnnaam goama ane Wẽnnaam dĩinã tʋʋma bãmb tõdgame la b kɩɩsdẽ la b yagsdẽ tɩ pa sɩd ye. Yaa woto n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam na n tɩ sɩbgba alkiom daare tɩ Wẽnnaam yeel yaa: walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wẽnnaam gomdame yetɩ mosã hakɩɩka walaqad alwawu للعطف، عطف جملة على جملة، لقد ya wẽenego Wẽnnaam wẽendame n na n ken gomda tɩ la tɩ hakɩɩka ji'nahum, bãmb Wẽnnaam waa kɩf n namba nengẽ bikitabin nin-gafo, Wẽnnaam waa nin-gafo. Zĩ-kãngã mosã tafsɩra bãngdbã nengẽ a maana wã yãkda a yiibu. Imma tɩ yãka maana wã tɩ Wẽnnaam waa ne gaf namba. Bad nabiyaam nambã sõora yaa wʋsgo. Nabiyaam fãa me reega gaf sẽn yi Wẽnnaam nengẽ. Tõnd yãka maana tɩ Wẽnnaam waa ne gaf namba. Wa sẽn leb n tõnd yãka maana wã tɩ yaa gaf yɛnga, yẽ mos la alqur'ana. Gom-kãngã mosã yẽ me n tar pãng n yɩɩda. Walaqad, Wẽnnaam wẽendame n kengd gomda yetɩ wãna tɩ hakɩɩka ji'nahum kɩf n namb mosã, yaa kɩf n bʋsã mosã, kɩf n namb ninsi Wẽnnaam sẽn tʋm Annabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam tɩ b ra bee wã wɛ hal n na n tall n kẽng dũni yikre, yaa kɩf n bãmba. La Wẽnnaam yeel mosã tɩ hakɩɩka yẽ Wẽnnaam waame bɩ kitaabin ne gafɔ. Gaf kãng mos yaa gaf bʋgɔ? Alqur'an. Wẽnnaam waa ne alqur'an gafɔ. Fassalnahu, Wẽnnaam wɛlga lame, Wẽnnaam wɛlsa lame gafã, Wẽnnaam wɛlsa lame ala ilmin, nin-bãngre. Wẽnnaam welsa gafa nin-bãngre. Bõ rɩla fassalnahu wã yẽ me maana wã yaa yiibu. Imma ma'nahu faraknahu wa qur'anan faraknahu litaqra'ahu ala nnasi ala muks. Bãna mosa bãna Wẽnnaam pa sik alqur'ana vugl ye, Wẽnnaam sika la bil bilfo hata wa tʋg n sa. Bõ rɩla fassalnahu wã sãn da yãka maana tɩ alqur'ana sẽn sig bil bilfã tɩ Wẽnnaam yetɩ mosã ad Wẽnnaam waa ne alqur'ana gafã n sika bil bilfo ala ilmin, nin-bãngre. Wẽnnaam sika la nin-bãngre, bad Wẽnnaam yaa bãngr naaba. Pa ne mosa bɩ woto yaa maana yɛng la woto. Maana yiib n soabã fassalnahu ay waddahnahu wa bayyannah, Wẽnnaam wɛlga lame n vẽnega koa. Bad gafa waa ne vẽnegre, a waa ne bõe? Welgre sẽn na n welg yɛla ne taaba. Ala ilmin, nin-bãngre. Bõ yɩla ala ilmin wã Wẽnnaam kõta kibarɛ, Wẽnnaam sik gafa ne a bãngre. Bad Wẽnnaam yaa bãngr naaba, Wẽnnaam yaa bãngda, Wẽnnaam mi bũmba fãa gilli. Wẽnnaam me sẽn sik gafa yaa n wa ne qur'ana, yaa a waa ne alqur'ana tɩ Wẽnnaam n mi sẽn bɩ a pʋgẽ, Wẽnd n mi sẽn bɩ a pʋgẽ. Bad yaa Wẽnnaam goama wãn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele ala ilmin, Wẽnnaam sika gafa ne a bãngrã. Al bãngr n ta Wẽnde yẽ soab ka be wa ila Wẽnnaam yaa bãngrã fãa. Bõe tɛk soaba, bãngrã fãa tɛk soab yaa Wẽnnaam. Wẽnnaam sika alqur'ana me nin-bãngre, yaa sẽn na n kõ tõnd vẽenem tɩ tõnd maan tɩ qur'ana tudgr ka a pʋgẽ, gol n ka a pʋgẽ ye. Bad Wẽnnaam sã n sik bũmb nin-bãngre, yaa wa ned sẽn na n tar bãngre la a yel fo mam tʋma bũn-kãngã nin-bãngre, a manega bũmba wɛ m tʋma la nin-bãngre, a maana mosã bũmba manega la sõma. Wẽnnaam me gomda yaa woto, Wẽnnaam yaa bãngr naaba tɩ Wẽnnaam yel tõndo tɩ yẽ waa ne alqur'ana n welga nin-bãngre. La al bãngr n ta Wẽnde d kɩt mosã ned pa tõe n bãng alqur'ana tɛk wa. D yaa Wẽnnaam bãngre tɩ Wẽnnaam siki fo pa tõe n bãng alqur'ana tɛke. Pa ne mosã bɩ yɩ kitab mosã tɩ Wẽnnaam yel ka mosã hudan hada hal walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hala kaunihi hudan. Wẽnnaam sika alqur'ana nin-bãngre t'a yaa kãndgre, hudan, qur'ana yaa kãndgre, wa rahma, neb n yaa yolsgo, liqaumin, neb nins yĩnga, yu'minun, sẽn kõ tɩ b sɩda. Tɩ bãngdbã yeele bõe kɩ tɩ Wẽnnaam welga qur'ana wayame n yaa kãndgre, qur'ana wayame n yaa yolsgo neb nins yĩnga sẽn kõ tɩ b sɩda. La nebã taaba do bãmb me pa naala, bãmb me naagame, d bãmb pa kõ sɩd wɛ. Bad qur'ana sẽn wa wa yaa qur'ana yaa kãndgre, qur'ana sẽn wa wa me a waame n yaa yolsgo. La ãnd n paama kãndgrã, ãnd n paama yolsgã, yaa sẽn kõ b sɩda rãmb wa, sẽn kõ b sɩda rãmba bãmb paam alqur'ana kãndgrã la paama yolsgã. La qur'ana siga nebã fãa yĩnga, alqur'ana sigame nebã fãa yĩnga. Yaa ned ning sẽn saka wã, ned ning sẽn sak n kõ sɩdã, yẽ na n paam alqur'ana yõodo. La fo sã n pa kõ sɩd yaa qur'an na n tʋg n yɩ dalila tɩ b yõk fo alkiyom daare. Alqur'an hujjatun lak aw hujjatun alayk. B yem tɩ alqur'ana mata tʋg n yɩ dalila n tɩlg fo, mata tʋg n yɩ dalila n yõk fo. Fo sã n sak alqur'ana sẽn wa ne bũmb ninga, fo tɩlgdame. La b sã n tʋg alqur'ana sẽn wa ne bũmb ninga tɩ b tʋg n yõk f laasd daare. Wã n kɩ tɩ Wẽnnaam yelka Wẽnnaam sika alqur'ana, Wẽnnaam waa ne alqur'ana aywa fassalnahu, Wẽnnaam wɛlga lame, a maan mosã Wẽnnaam vẽnega lame, a vẽnega lame ala ilmin, nin-bãngre, hudan, t'a yaa kãndgre, wa rahma. N leb n yaa yolsgo liqaumin ne neba yu'minun sẽn kõ tɩ b sɩda. Y kɩta mosã tɩ wãnda fãa yaa alqur'ana sɩfa. Yã wã fãa gilli yaa alqur'ana sɩfa wã n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam waooga fãa wa sẽn yɩ tɩ wãna walaqad ji'nahum bikitabin huna ja'alahu nakira litazim wa tabjil. Wẽnnaam rat n waooga gafa kɔa tɩ yaa gab sẽn pidi fõ ne mosã bɩ tɩ Wẽnnaam wɛlga lame, Wẽnnaam vẽnega lame nin-bãngre tɩ Wẽnnaam maan tɩ alqur'ana a yaa kãndgre, a yaa yʋlsgo ne mumin namba. Woto n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam na n sʋk mosã hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluh yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bilhaq fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Woto mosã lebga sʋkre kɩf nam nins mosã Qur'an la sẽn wala Wẽnnaam sika alqur'ana n kõ Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyaam wankat n me nabiyaam karema alqur'ana n welse n wĩnga sahabsã la a wĩnig neb nins sẽn zĩnd b wankat kãngã wã. Nabiyaam loogd poorẽ me bãngdbã pa bakɛ n wels alqur'ana n wĩnigd nebã ye tɩ b kelg ne pa get mosã bɩ rɩkɩd wala rũndã zamaana yaa al n pa wʋm alqur'ana. Fo bee Afrika ka, fo bee Europe, fo bee Asie, fo bee Ameriki, fo sẽn bee dũniyã wɛɛg fãa nebã fãa wʋma alqur'ana. Yãmb pa get mosã bɩ nabiyaam wankat n me nabiyaam karema alqur'ana n wels n wĩnig nebã bee sẽn sakba bee sẽn pa sakba. Rũndã zamaana me yaa woto neb me n wʋm alqur'ana goam n sakɛ, neb me n wʋm n pa sakɛ tɩ Wẽnnaam sʋkda mosã sẽn pa sakba rẽmba neb ninsi sẽn wʋm alqur'ana goama la b wʋm nabiyaamã sẽn taas dĩinã sallallahu alayhi wa sallam la b kell n baas n pa sakã b kora bõe yaa bõe la b rãmba kor mosã tɩ Wẽnnaam yeel yaa hal yanzurun yaa la b korame bɩ yaa la b gũudame bɩ illa ta'wila illa a yɛla meng hakɩɩk sẽn na n wa. Bad Wẽnnaam goma Qur'ana pʋgẽ tɩ arzẽn n be be la a leb n gom Qur'ana pʋgẽ tɩ bugum n be be, a goma alqur'ana pʋgẽ tɩ laasã daare geelg n be be, laasã daare sɩbgr n be be tɩ bãmba wʋm fãa wa b wʋma fãa la baas n pa basd wẽngã tʋʋm ye, n pa basd kɩfenda ye, n pa basd lagm n taara ye. La Wẽnnaam sʋkd mosã yaa la b kora bõe, b gũuda bõe, b gũuda yɛlla sẽn na n wa la b gũud bɩ yaa bõe la b gũuda ya sʋkra yaa woto kɔa wa hada istifham litaqri' ya sʋkr Wẽnnaam sẽn dat n sʋk mosã n maan wãna n kẽes b yaɩsgo, n kẽes b yaɩsgo la bugsgu ba ned sã n be wẽng pʋga fo sõm n bugsa a soaba t'a bas wẽngã kɔa tɩ Wẽnnaam sʋkd kɩf n namba yaa yãmb gũuda bõe, yaa bõe la b gũuda goamã fãa la sẽn goma la vẽnegrã fãa la sẽn vẽnega la tɩ kẽ yãmb tʋb n wa la yaa n pa sakd n mosã ye la yaa bõe la yãmb gũuda hal yanzurun yalla kɩf n nam gũuda bõe illa ta'wila bima'na aqibata yella baasg mosã wa b sagenda fo sagend fo tɩ pa wʋmdẽ wɛ wakatgã mosã yaa fo gũuda yella baasg mosã wa yella ta'wilahu wa yella sẽn wa n na n tʋg n baas bũmb ninga tɩ bãmba gũuda tɩ Wẽnnaam yetɩ mosã yaooma a daar ning yaa ya'ti sẽn na n wa ta'wilu yella baasgã sẽn na n wa daar ninga mosã yaqulu alladhina neb ninsã na n yeelame nasuuhu sẽn da yĩmb daara wa bãmb na n yeelame yaa min qablu taoor tɩ b na n pa wa taoor tɩ daara pa wa bãmb yĩma daara wa kɩf n namba alkiyom la sẽn na n pa wa la bãmb bee dũni ka n yĩm alkiyom yelle alkiyom daara sã n wa wa mosã la b na n yeele qad ja'at rusulu rabbina bilhaq a tʋm-tʋʋmã waa ne sɩd koe nabiyaam namba wa yɩ ne sɩda la pa na b tɩ yãmb yaa wa sã n wa tʋg n ta laasã daare kɩfr woo kɩf fãa na n kõ sɩda sã n tʋg n ta laasã daare kɩfr woo kɩfra a na n kõ sɩd ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam yaa ye a na n kõ sɩd ne nabiyaamã tɩ nabiyaamã yaa sɩd soaba a na n kõ sɩda ne dĩinã tɩ dĩinã yaa sɩda a na n kõ sɩd ne wãnda fãa la pa sɩd kũun ning sẽn na n naf yaa ye bade fo kõta sɩd dũni ka tɩ laas n na n pa ta ye fo sã n bas mosã n wa yẽ kũum yɛl mosã n na n kõ sɩda fo yaa wa Firaona a Firaon sẽn yã kũumã daar yaa a kõ sɩd wɛ la pa nafa wɛ kɩtame tɩ Wẽnnaam yel ka mosã. Tɩ kɩf n nambã, b pa gũud baa fay, b pa kor baa fay, yella yella meng sẽn na n wa bad Wẽnnaam goma bũmba fãa Qur'aana pʋgẽ. A goma arzẽna neemã yelle, la a gom bugmã sɩbgr yelle, n gom laasr wẽngã yelle, laasr sẽn yaa toogo, laasr sẽn yaa kãnkã. A goma fãa gilli tɩ b baas n pa kelgdẽ ye, la baas n pa wʋmdẽ ye. Tɩ Wẽnnaam yeel mosã: yauma yati ta'wilu, daa ning n daare laasrã yella sẽn na n wa n yɩ sɩd mosã, a hakɩɩka na n waame wa. A hakɩɩka sã n wa mosã, yaqulu alladina, neb ninsã na n yeelame, nasuhu min qabl, sẽn da yĩm b laasrã pĩnd pĩnda, bad dũni wankatã bãmb yĩma laasrã tɩ b na mosã rusulu rabbina bilhaqi ba gom mosã tɩ hakɩɩka wẽn d soaba tʋm-tʋʋmba b waa ne sɩda. Yã wa laasã daar wã la kɩf nambã na n tʋg n yeel woto: ad Wẽnnaam tʋm-tʋʋmba b waa ne sɩda, bãmb kõo sɩd mosã, la b na n baas mosã n tẽ n saagdẽ yetɩ wãna fa hal la yalla la be ne sʋʋsdba fa yashfa'u tugs tõnd Wẽnnaam neng n bɩ bãmb la sẽn kõ sɩd laasrã mosã la tɩ b na n saag mosã woto yaa saagre tɩ yalla sugsdb n be be na wa sugs bãmb Wẽnnaam neng tɩ bãmba paam n tɩlg bɩ aw maa tɩ sã n pa na n paam sugsugu nuraddo bɩ b lebs tõndo n kẽng dũniyã, tɩ b lebs bãmba n kẽng dũniyã, fa namala, tɩ tog n tʋm, gayra allazi, zẽng sẽn pa tʋʋm ninga, kunna, tõnd sẽn da yɩ, namal, n da tʋmdẽ wa ye. B na n saaga yɛla yiibu. Kɩf n namba lagm n taar dẽmba, b na n tʋg n saaga yɛla yiibu. Pipi saagrã yaa bʋgɔ tɩ b paam neb sẽn na n sugs bãmba laasd daarã, n paam sugsdba sẽn na n sugs bãmba tɩ b la kẽ sɩbgrã pʋgẽ ye, tɩ Wẽnnaam la yõk bãmba ye. Bala dũni ka yaa bãmb da tara sugsdb wa tẽn-kugã rẽmba. Tẽn-kugã rẽmba bãmb yetame tɩ bãmb tẽn-kugã na n tɩ fãa bãmb Wẽnnaam nengẽ, tɩ bãmb tẽn-kugã ne bãmb yaab nambã na n tʋg n fãa bãmb Wẽnnaam nengẽ. Yaa rẽ kɩt mosã tɩ b na n kell n dat n dɩk mosã n maan tẽebo, n dat n dɩk sugsgã n maan tẽebo, tɩ b na n tʋg n yeel laasã daar mosã tɩ yalla sugsdb n be be bɩ na n sugs bãmba tɩ b paam n tɩlg bɩ. Sugsbã sã n wa ka be mosã, bɩ b lebs bãmba tɩ bãmba wa dũniyã, leb n wa dũni paal yaa wa bãmb lebg n wa dũniyã wa tʋg n tʋm bãmb sẽn da pa sɩng n tʋmda soab sẽn yaa kiflmã tʋʋma lagm n taal tʋma. B rata mosã laasrã sẽn wa n ta wã tɩ b lebs bãmba tɩ bãmba wa dũniyã n wa lebg lislaamba, la b wa yemb Wẽnnaam pa ne mosã bɩ tɩ Wẽnnaam yeel yaa pa le tõe yaa wɛ. Bad dũni sã n loog loogame, dũni pa na n le wa yaa ye, tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna kad khasiru, ad bãmba rẽm bõnam yaa anfusahum, b bõna b mense, b bõna b mense. Bõna zĩ yaa yɛ yaa b na yɩ bugum koamba wa. Bad ned sã n yɩ bugum biya, a pa le wʋmda menga noom yaa wa. Bad sẽn be bugmẽ wã, a vʋɩm pa noomã la ned me vʋɩm sã n pa noomã yaa a bõna a meng wɛ. Kad khasiru anfusahum, bãmba bõna b mense, wa dalla, tɩ leb n meneme, anhum, n yiba, ma, bũmb ninga, kanu, bãmba sẽn da yĩnda be dũni ka, yaftarun, n pas zĩlem-beedã. M ra bee dũni ka n gomd zĩlem-be goama. Zĩlem-beedã goama yaa a fãa na n tɩ menema laasd daare baa yen pa sɩd wa. Ba ned sã n gom zĩli goam yaa dũni ka yẽ tõe n loogame, zĩli tõeme n maan wãna, zĩli tõeme n tʋm dũni ka wɛ laasdo. Zĩli pa be laasd wa, laasd yaa sɩda. Ned tõe n yaga zĩli dũni ka n dɩ, a tõe n yaga zĩli t'a yell manegɛ la pa laasd dɛ sã wa tʋg t'a laasd daare. Zĩlem-beed pa tõe n naf baa fa y been n yase woto kɩ tɩ Wẽnnaam yeele wa dalla, tɩ menemame, anhum, yɩ bãmba kɩf n namba, maa, bũmb ninga, kaanu, bãmb sẽn da yɩ, yaftarun, n da pas zĩlem-beedã dũni ka wã, a fãa menem n basa bãmba, a baa yen ka be laasrã. Tɩ wãnda fãa wilgda mosã tɩ kɩf n namba b na n tʋg yã bõn laasd daare, b na n tʋg yã bõn laasd daare, b na n tʋg yã sɩbgre laasd daare. Pa baa fa ye dɛ, yaa b sẽn dɩk Wẽnnaam dĩnã n bas poorẽ la pa kẽes b toogo ne Wẽnnaam dĩinã. Rɩla kɩf n namba b pa na n paam sugsdb ye, kɩf n nan pa na n paam sugsdba alkiyom daare. La ãn maan mumin namba sẽn kõb sɩd ne Wẽnd n yɛmba wã, baa t'a maan wẽnga Wẽnnaam sakr poore, a tõe n paama sugsda, a tõe n paama sugsda ne Wẽnnaam menga yarda. Bala sugsd n be laasd daare, wala nabiyaam namba, malɛk namba, b na n sugsame wa ne Wẽnnaam yarda. Yikitame tɩ mumina bũmb tõe n paama sugsg alkiyom daare ne Wẽnnaam yarda. La ãn maa kɩfendo. A na n paama sugsg yɛɛne tɩ f pa tõe n paam sugsg alkiyom daare. Bãmb mensã pa tõe n sugs taaba. Wẽnnaam me pa na n kõ sore tɩ b sugsba wala nabiyaam nambã sugsgã pa na n paam bãmb wɛ. Malɛk nambã sugsgu pa na n paam bãmb ye. Wẽnnaam nin-sõmsã sugsgu pa na n paam bãmb ye. Bãmb bee wẽng pʋgẽ bala. Leb n yaa woto yaa b pa na n paam sor me tɩ Wẽnnaam lebsb n wa dũni yaa tɩ b tʋm sõng ye. Dũni saame, dũni loogem, a pa na n le wa yaa ye. Illa sẽn yaa neer bale, yaa ãdem-biig modg bale n dɩka dũni wã vɩɩmã n bao Wẽnnaam, a rɩka dũni wã vɩɩmã n bao laasra. Yã wã bal la yiib zĩig kɔa. La ãmba fo sã n tʋg n yaas laasr daar mosã n dat sugsugu n tʋg n yaas laasr daare dat fo lebg n wa dũniyã, a baa yen pa na n le tõog ye. Wakat kãngã mosã tɩ Wẽnnaam kõ kibar mosã tɩ b bõna b mense, b bõna b mense. Bãmb sẽn da tagsdame fãa menem n bas bãmb. Yãmb pa gete tɩ wãnda fãa gilli yaa wẽnga sẽn paas wẽnga ne kɩf n namba tɩ d kot d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna tɩlgdɔ n yiis kiflmã pʋga, Wẽnna tɩlgdɔ n yiis lagm n taarã pʋga, Wẽnna tɩlgdɔ n yiis zɩɩlmã pʋga, la Wẽnna tabend Wẽnnaam dĩinã zugu tɩ d vɩɩm ne Wẽnnaam dĩinã n tʋg n baas ne Wẽnnaam dĩinã. Tɩ d na n teka karengã zĩ-kãngã n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna taasd beoogo ne laafɩ la sũ-noogo. Walhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.